Tuisun ah amah sunlawi thangṭhat thei ding ih in rak hruaikhawmtu kan Pathian hmin thangṭhat in um seh. Caan in petu Pastor hnen khalah ka lungawi. Ka nunnak ah a thar in Pathian in i zirhmi tawi cirikte malte ka sim duh ih, ziangha tile kan dungthla lai ah khan khi ka phurhsam khen ah, ka phurhsamna ciamami cu a na tuk ih midang ih a nat dan vek khi si lo khin a na tuk ih cumi kha ka mangbang tuk ih Emte hnenah, Emte thla i camsak aw, a na tuk ih a tuar a har tuk ka ti. Cucu thla i camsak ih cumi hrangah khan, cule thla cam lai ah khan Thlarau in a theihtermi kha a run ṭong ih, "Ka nu, na thinlung ah hin dohtu na nei maw? Cun ngaithiam thei lomi na nei maw?" Cumi kha i run sut ih, keimah ah cun ka ngaithiam thei lomi ka nei lo tiin khi ka ruat aw. Asinain ka nunnak, ka thinlung sungah khi 100 ah 100 khi a tlafai lo a si ding ka zumnak ah. Pathian in cutiin ka nunnak ah khan i cekfel duh ti khin ka ruat ih, zianghman cu ka nei lo ka ti nain, asinain Pathian hnenah thla kan cam kei cu ka ti. Anih khal in Pathian hnenah ngaithiam thei lonak na neihmi le na thinlung a lo dohmi kha Pathian hnen thla cam ve aw i ti. Khatin thla kan cammi cuti thla kan cam khan a thaisun, a thaizing ka vung tho cu ka dam viar viar ih aw, ka lungawi tuk. Kan Pathian hmin sunglawi sin seh. Pathian hin tuarnak kan neihmi hi kan parih a thlengmi, mi hmuhsuam maw, nautatnak maw, cun ti duhdahnak maw, kan parih a thlengmi hi ngaithiam dingah hin in duh. Cuih kan ngaithiam tikah hin kaa lawngin ka ngaithiam ti men khan a ngah lo ih, kan nunnak taktak ih a sungmuril ihsin ngaithiam ti cu ti verver ih kan thinlung ih tlafai ding, kan thinlung ih a tlafai duh thluh kha a duh timi kha ka nunnak ah hin ka fiang tuk. Tuhlan ah hin voi tam nawn mi hmuhsuamnak le nautatnak khal sisehla, ka rak tuar ih reipi ka tuarmi tla hi um. Nain Pathian fate mi ih an hmuhsuam an nautat tikah khin Pathian in a nautattu le a hmuhsuamtu hi a zoh men lo, a zoh men hrimhrim lo. Ka nunnak ah hin voi tam nawn ka rak tong dah zomi a si ih, cumi cu ka nunnak ih ka ton tikah hin, aw, Pathian hi ziangtlukin ha ka hrangah a ṭhat. Ziangvek dinhmun ka si khal le, ziangvek ih tuarnak ka nunnak ih a thleng khal a si le, Pathian hi ka lamah a ṭang ti hi ka hmu fiang tuk ih, keimah ih tuar cing khalin ngaithiamnak hi ka nunnak ah hin a ra. Keimah hin ka let rul in an hnenah hin ṭong hi ka tum lo lawlaw, thla lawng ka cam men. Baibal sung khalah a ti. Nan parih thil ṭha lo a thlen tikah khan nan let rul hlah uh, thla camsak uhla, thluasuah pe uhla, cumi cu an lu parih meiling toh vek a si, a ti Baibal sung in sim vekin. Tunah zumtu kan nunnak ah Jesuh, Pathian fate ka si a titu cun Jesuh Khrih vekin nung uh a ti, John kuat 1 sung a ti vekin kan nunnak ah hin Pathian fate ka si kan ti aw. Asinain kan parih harsatnak a ton, a thlen ih kan ton tikah hin a taktak in Jesuh Khrih ih kan hrang ih a tuarmi ningzak mualphonak a tuarpi, a tuarmi hi ṭawmpitu kan si vekin kannih khal in kan tuar ve dingmi a si. Cumi cu kan tuarmi cu ngaithiamnak le kan nunnak ihsin kanmah in, kan kaa in kan lehrulh ding si lo, ngaithiam ding kan si timi kan nunnak ah hin cumi ihsin kha tampi i zirh vivo tikah hin ka hmu. Jesuh Khrih ih a tuarmi khal hi a tuarnak ruang ihsin Pathian lung a awi ih Pathian lung a awi tikah cun Jesuh Khrih amah kha nehnak cotu a sinak a si timi kha te malte kha tuzing ah tetti ka khan duhmi a si. Cule kan zate par Pathian thluasuahnak in peksak hram seh. Cule nubu lam in thucah in fial i, ziangha CBNA i calendar kha minung pahnih in a man pe hrih lo kan um ti a si. Cumi kha zaangfah tein in rak pek dingah khan kan lo dil duh i, cule tu cu hi a khawm tla kan khawm thei phah phah thlang ruangah kan kohhran ah thlacam hi kan colhnak a rei tuk thlang, in rin hi thlacam hi thok thlang sehla hmaizarh thlang, hmaizarh lam in cu ti kha a si. Cumi kha kan pastor in kha nazi 9 in thok sehla ziangha kan bang ding timi kha in sawm deuh i, cumi kha a hlan ah cun 10 in kan thok i 12 tiang, 9 i kan thawh a si le cu 11 ah kan bang thei ding khi kan si. Hmaizarh in kan thok ding i, 9 in maw kan thok ding, 10 in maw kan thok ding timi kha zate lungkimnak in maw kan tuah ding maw, tu hin 9 in kan thok mei ding vun ti sehla lungkim lo tla nan rak um pang kei maw timi kha malte kan rel ta ding maw, ziangtin maw a sim ṭih ciah ding cu keimah i thu lawng cun kha ka sungphiat ngam lo deuh i, cumi kha malten a duhdan tla, simtu tla nan um le rak sim uhla ti kha ka run theihter duh, lungawi.